Aha! Moi la jili. Family members, welcome back. Aji moi etu Thanamir te ase. Saramati la journey ase aji ami. Kali ami Pungro pra kali yate Thanamir punchise, enia kurina aji moikhan Saramati journey thakibole ase. To aji moi la journey te duijon, ekjon porter ase, ekta guide ase. To duijon manu loi ase. Loi kena moikhan etia move kuribole ase. Chairman la logote contact kuribo pari kena ahina yate stay kurise. Saramati uthibo. Aji base camp punchi kena base camp te rest kurina kali morning Saramati la view lobole ase. To moi rasta te kinika ase, aha ja time te ki log pai ase, ki ase, aro forest khan, view khan, kinika ki pabo, moi apni khan ke share kuribo. Etu karne notun manu thakishe koile moi la channel te subscribe kurina like, share, comments kuri dibi. Apni khan la bhabna ki ase, apni khan ki khushi paise, aro kina apni khan comments kuri kena etu bi janai di ase. Basan bi yate rakhi dise ami. Ami la basan bi bag aro moi la sleeping bag. Etia chawa toh kinya. To hope kuri ase aji la journey bi ekdum enjoy hobo koina. To ami khan move kuribo etia toh. To chalo, climbing kuri ase. Rasta te eman up. Hi da. Hi. Guys. Hello. Nagaland में आ गया अभी केरला से। कैसा लग रहा है? हाँ, उतना प्रिपेयर्ड तो नहीं है। इंजरी हुआ था। अच्छा, अच्छा। इसकी वजह से। हाँ। बस मन में है करने के लिए। कोई बात नहीं यार। बहुत, बहुत, बहुत बार प्लान किया था ये। हाँ। यहाँ पर 2022 में। अच्छा। देखो, इतना दूर से भी आगे और नागालैंड सारामाटी विजिट करने के लिए आया है वो। I'm climbing the highest peaks of Indian states. हाँ। ओके। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। चलो। It's my pleasure coming here. हाँ, एक साथ में चलते रहेगा। Chalo, etia rest camp ekta paise. Olop rest kuribo. Yate para view enika pabo. Chalo guys, move. Rest kuri loise. Etia toh move kuribo. Bahar toh bishi bahar ase. Manu bahar alak country para bi ahina visit kuri ase. Ami khan yate thaka manu ahina visit kuribi. Rasta karne tension nai. Khali komjor kuribi. Mosto hoile tok pabo. Chalo. Hai. Manu saman enia bukhi na uthi ase. Saramati jabo le trekking berabi. Hoi. Hosa ase. Enika hole aram pra climb kuribo paribo. Hoi. Chalo. Smart ari na. Sabi eman halka para berai tai. To guys, etia ki kobo? Adha ase maza toh abo. Adha bi bera nai etia bi. Aru bi baki ase. Hoile bi ami la hisab te toh bishi dur ahi jaise. Apni khan bi ahina visit kuribi. Moi la family members khan, viewers khan, bhoi kuribole eku nai. Rasta bi bhal hi ase. Manu khan para koi thake, bishi rangkhang ase, bishi bhoi lage. Enika nohoi, bhal hi ase. Etu bhoi nakhai na ahina visit kuribi. Forest tu enia ase, eman sunsan ekta ase, matlab bishi dangor forest ase na. Bishi mondok din te, bishi tension nohoile mondok na, enia time te enika jaga te ahina bohibo lage, ekdum aram para na. Bahut maza hai yaar. जरूर आके विजिट करना आप लोग। बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा जगह है। थोड़ा रेस्ट करके ऊपर उठेगा और भी। चलो। View. Eman sundor. Aru sai location. Rasta enika ase. To chalo, aru bi move. Hai. Halim bia. Mimi. Mimi. Mimi ha esan ho te da. Acha, acha. Hau nga esan ho te da pon. Oh. Acha, acha. Tola to. Guys. Woo! Ha, ha, ha. Iman sundor. Hi guys. Oh, Saramati rasta te ase. Iman sundor. Isor ke bishi thanks dia ase. Aji iman tak jaga punchibole dia to. Chalo, aro age jabo. Age te bi aro bi etu ki sundor sundor jaga log pabole ase. Hui. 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 Kiba or khaishu la. Apu dibo aro. Etu eman bhoi khabo nalage, sabi, rasta toh hoile separate, eman bhal rasta ase yate. Etu para apni khan visit kuribo koile bi bhoi kuribo nalage de. Hey. Enika ase. One, two, three. Hey. Sa toh enika sai. Yate bi bhoi kuribo nalage. Separate rasta toh eman bhal enika ase. Etia moikhan sabole toh eman osor dikhi ase. Etu Saramati ase toh etu. Moi la anguli thik ase na? Etu mountain, one, two, thik chonga toh ase na? Etu ase. Aro etu khan olop olop white dikha toh etu ice, snow ase. Snow giri na ase. Toh tate uthibole ase. Aro baki yate eneka nami na ena mountain, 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 mountain kurina uthibole ase. Enjoy ase bishi. View point khan toh enika ase. Bishi khatra. Hi. Poila la rasta na etu khan na. Sabi. Guys, poila tu etu khan di enia japai ne berai thaka ase. Yate opor para ahi thaka. Ajikali tu ulta bhal rasta he phale lagai dise. Cable bi lagai na ase. Bhabna kuri sabi, eman Rangkhang te enika aha jawa kuri thakise poila tu. Etia tu hoile Dimapur la rasta nishina ase, aram para. Wow, eman sundor. Wow, eman bi sundor thaki ase. Eman easy ase, guys. Eman tan nohoi. Rusi nuthile bi uthibo paribo. Eman bhoi nakhabi. Enka. Tak ta. Chi se chi to. Bhal ase, iman bhal ekta location ase climb kuribole. Aro iman hard nohoi. Etu para tension nokuribi, aina visit kuribi. Chalo. Already Saramati rest camp pungji de no. The room, upor kitchen, to kitchen te jabo first. Saramati pungja nai de moikhan base camp na. Etia etu base camp ase. Etu base camp. Yate para saile etu mountain ase sabi. Pathor. Saramati tu moikhan kali etu mountain ekta ase, etu par kurina jabole ase. Aru bi pungja nai. Bishi dukh pai na pungjise, thanda ase. Kati ase chak chak kurina. Pungjise. To aji base camp te yate stay kurina kali morning 1 baji te move kuribole ase. To morning 1 baji te log kuribo ami khan sob. Aji la video moi yate end kuri dibo. Notun manu thaishe koile subscribe kurina, like, share, comments kuri dibi. Guys, snow gira dikhi ase apni khan. Hey. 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 Aha! Moi la chuli. Hey. Dikhi ase, etu snow gira toh.